Ayah sangoi bebungang lemalun kalan jantung pisang kerat tiba-tiba kalam cubang temanyang sangkira kenang pegah berdepan Maksudilal lan muagunang pakiban bangun jarwalung singkan wajalun mucak pada ngan gunung hade bebungang pakiban mangan Allah Musuh yang putra maksudilun dosa ku tanggung donya akhirat urun tare awe pantai alugong gu pula bakong ujung kung liwan Yun bang laksana kaya naon kedua belatun dalam melarat si umudanya hancam na yamun hancam na dilun kurasa mangan Bakan Lama po apa susahan tutung badan ubekrong karab je cepat rasa mugago hace lam jantung pudia mahayun megulung urat bulin puna ta putra nasu hai bintang timu ta putra hajan Supaya tenang ada yang tunu hana lekaru ada leningan Dang padang mamahan li aku tru kedacat agu remekan oban Membulian-bulian talon pajabu bapi hana su ke bungong riwan bapi hagala ke bungong mulu abe atadu di lonana aku ingat Allah bah mentung bayung gliung dengan kerabu balik abe baru ada amanan asai kasampah hajan dengan nafsu perkara itu duda tak ingat Assalamualaikum ampun junulang salim luntuan akan ke kanda kepada abang katamu ke mana purusan pasai abang ni bab malamnya masuk ujian lalu menang juri yang tua yang jir ke juri urang pilihan began timang kamu mahabang Kata yang kalau nu pegah betrang Began timang bepajori bet Sebaju abang lepas kera cekang sang-sang digonyan jit pegang abang Nyo Racelah abang guna sebelah lontuan Melawan pasangan seri muda Nyo Dicubangnya tinggal di medan Dicari makan bahkan tu saja Di bang sehaknya Tempat dagan tu hanya sehak gata Kerani tau siri toke ganyan kerja Menurut habalun yang kerani menurut dali urang terbada bengai lon ke sigitu mengaje su pelonton lingka bengai lon ke sigitu mangata su pelonton lingka na pelonton yang hanya sahabat kata sigitu yo masa karu sideh dilangsa baik langsa Sebab di pormo tawabu gata dindu rabrilah muka Muti kerabah anda je musuh gata kadudu mublek-blek mata Di sahle celah balon sigitu Di wapa karu, di wapa gata Menyala ganyan bulan na eku rumah gawabu tanyo aja cuca Allah Palih mia kurengnya di tunggeng dapu Palih mia ulu di lisi bara Maacul abang balon sigitu Mangata su Semangat abang
Akhirnya ujianmu pra-pra gajah di dalam taman muda. Megala mati sampai ku suca jujur simparan kuro ia mata. Ujang ulawang melincang pawa jumpa binaran bungang kamala. Lepas tu jodoh nyangka di suca lun kubah diran nanah kubah. Pihak ngata kala gunakan busa bakan nata bagi nua. Bengangan sinyaya mata tetram letak narigap di bapu sunah. Palemnya kurang hanya ditungeng karena nabe di separ pun ajuh raja. Tarik ni tarik. Pagi kurna ku kajun bungang jempagan han ku bigaba kaya lo pula bungang baga parbu dalam kanan beruh uluang. Bamera dicong hanya bamurung dicat belero kega bungang luntana. Lepas damale auditnya lega balung long lep gap jaring kedra. Setiap payah lun tamalap kuka junurap kutama kuta aja ke atra kade canega musahan muham nu cuba kira. Munya sidam nana de ta pegada mate tetap idin nurila. Cuma ngamude kunir busam berangkat jalan nan putaba. Asai dikata di lon buega kunari cebron behana kira. Ayah anu tiong dicong bamunan anu colotan pajo bapala. Lemah guna buyo dikekana lemah guna gan yo dikemata bangla Semangat ramah jandreng jaramu gandeng atu jumala bemangat teh kanda bungong reng tira long kem long pugah haba long tamse gata ta muleng leng laksana incin puda mutia laksana gajah tiwa bareng laksana jembeng pawang gepuja hanpu pudiung de hai pudung muleng leng hanpu kerleng ngandiku mata hanpu pudiung pudung meleng-leng hanpu gerlengan di kumata palemi sukla di usan neng ngabe ditunggeng makanan raja munyo dengan long dehai bek pusak gigeng kusak dalam weng taku kuputa dengar tak Krus mangan hayu mata ulung tarapa takun berang pu long dengar tuto kata sang urung Tuhan long sangka baru jutaan bek manyak japut kerujungka galom long puta gelinyung uku bek andung kata dehai anak barosa dum ayah kata kalih kuriri munyo si gadru laganyan haba tanging di gata mulele lengku